Няма дурняў, толькі я. Другі раз на граблі, калі далі гарбуза. Бо ты біць не варта, бо ты збіў я да цябе. Ды не маю плёну, мы ранейшыя, але што ж тады не тое? За дзеці дзякую. А ці лавілась рыба? Не, Не лавілась. не лавілась рыба, нічога не злавілі мы. Лавілі рыбу, нічога не злавілі. Пошел на модный клуб. Хотел я снять щуку куня. Ты там программу поведешь или уже нет? Не. Платили? Ну сколько, рублей У 600? мяне валокі, синія облоки. Ну што, раскажы, як лета праходзіць. А я друга, нормально. Загадай зорі. Няма дурняў аддаваць. Дзеўку за А мороженое продается какое-нибудь? Это ж музыканты, художники, они. Але яму некалі. Яму, дай Богу. Во, паедзе сюды, тады паедзе там у Мінску, а тады там у Гомель, і за Гомель, і всюду. Боже мой, Боже. Ну так, а надо ж неяк личную жизнь, а? Ты ж тоже актер. Артист, да. Но вы одинаковые два. Вот, каб яна была не актриса, было б всего. Ты поехал на гастроли, ну, а ей что? Воблеры там, колебалки, блесны. Это его вертушка называется. Это самая, ну, одна со старожитных таких вот придуманная. Богом, детка, все. Каб было все добре. Гляджу туды, Ну, все, счастливо, моя родная. Счастливо. Думкі думаем мы с тобой розныя. Ты сур'ёзная, я не сур'ёзная, і ратуемся рэчамі рознымі. Ты сталіцамі, а я больш вёскамі, ды ўсё ж праз вокны цягніка шукаеш ты, дзе я, ды ўсё ж праз вокны цягніка шукаеш ты, дзе я, а я гляджу, гляджу туды, дзе ты. Давайте яшчэ раз. А я гляджу, гляджу.